Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsiran katsira wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. عدد خلقه تعالى ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته كما يحب ربنا ويرضى. اللهم اغفر لنا ذنبنا كله اللهم اغفر لنا ذنبنا كله اللهم اغفر لنا ذنبنا كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لنا ذنبنا كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم اغفر لنا ذنبنا كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانيته وسره. اللهم آت نفوسنا تقواها اللهم آت نفوسنا تقواها اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم زدنا ولا تنقصنا اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا وأعطنا ولا تحرمنا وأثرنا ولا تؤثر علينا وأرضنا وارض عنا يا كريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah rabbil alamin. Jemaah rahmatullah sekalian, dalam beberapa hari yang lalu kita sudah sebut ada hadis diriwayatkan daripada Abu Hurairah, ya. Waruwi an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu annahu dakhala as-suq faqala antum hahuna wa miras Muhammad yuqassam fil masjid fadhahaba an-nas ila al-masjid wa taraku as-suq faraja'u wa qalu ya Aba Hurairah ma ra'ayna mirasan yuqassam faqala lahum ma ra'aytum qalu ra'ayna qauman yadhkuruna Allah wa yaqra'una al-Qur'an qala fadzalika miras Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah pernah masuk pasar karena sahabat-sahabat Nabi ramai di antara mereka yang berniaga di pasar, ya. Faqala Abu Hurairah mengatakan kepada orang di pasar, kamu di sini, kamu masih di pasar lagi? Harta pusaka Muhammad sedang diagih-agihkan, dibahagi di masjid sana. Pergilah ke masjid, nanti kamu tidak kebahagiaan, nanti tidak empit nanti. Orang itu pun meninggalkan pasarnya, pergi masuk masjid. Sampai di masjid tidak ada orang membagi harta pusaka. Kemudian mereka jumpa Abu Hurairah lagi. Mana ada katanya orang bagi harta di sana? Abu Hurairah radhiyallahu anhu tanya, yang kamu lihat apa? Kami lihat orang yang berzikir, orang yang baca Quran dan lain-lain. Itulah pusaka Muhammad tuh katanya. Bila kita baca Quran, bila kita berzikir, bila kita bertazkirah, inilah pusaka Muhammad. Muhammad tidak meninggalkan uang dinar dan dirham. Kemarin kita membincangkan tentang ide ulama tersohor seketika dulu. Kadang-kadang orang kita ada yang tahu, ada yang tak tahu. Patutnya ulama tersohor itu karena tahu, ya. Ibnu Athaillah As-Sukandari, pengarang buku Tajul Arus. Subhanallah. Apa kata Ibnu Athaillah As-Sukandari? Kita hidup ini, kita dengan Allah itu macam kita dengan pekerja. Untuk lebih mudahnya, ya, kita hidup ini kita macam pekerja. Katalah Allah itu sebagai ketua, kita ini pekerja. Anda itu pekerja. Subhanallah. Pekerja ini diantara tugasnya yang penting menjelang Ramadan dan di bulan Ramadan juga nanti, ya, mengaudit dirinya, membereskan filingnya, bertaubat kepada Allah, beristighfar banyak-banyak.
perintah terakhir yang diberi penekanan, yang diterima oleh Rasulullah sebelum meninggal dunia, sebelum wafat, perintah beristighfar. Nabi pun suruh beristighfar. Istighfar itu bukan karena dosa, istighfar itu karena tuntutan. Kalau sebagai Rasul ya, tuntutan Allah. Kita andanya banyak dosa ya. Kita disuruh beristighfar, andanya karena banyak dosa. Apa tanda banyak dosa? Masih susah berbuat taat, tak ceria nak buat taat, tak gembira. Baca Quran masih berat, duduk di masjid kadang masih susah, duduk di majlis ilmu sasak. Tadi katanya duduk di majlis ilmu itu pembahagian harta pusaka Muhammad, tapi dia tak mau dikasih ilmu, enggak, macam mau tak mau. Bagi yang mau itu okey lah ya. Itulah dia, subhanallah, subhanallah. Jadi kita dengan Allah, Allah itu ibarat majikan. Allah itu tahu semua apa yang kita buat. Jam berapa orang tu bangun, jam berapa dia tidur, sebelum tidur dia buat apa, lepas maghrib dia buat apa, lepas isya dia buat apa. Allah tahu secara detail, secara terperinci setiap orang. Setiap orang Allah tahu. Ada rekodnya, ada catatannya, ada laporannya. Itu maka kita dituntut membaiki file hari-harian. Kalau kita ada buat kesilapan di malam hari, beristighfarlah di pagi hari. Maka ada istighfar amalan zikir pagian, pagi hari maksudnya ya. Ada yang diamalkan di petang hari. Ada yang tak ada had masa. Maka kata Ibnu Athaillah dalam kitab Tajul Arus, kalau kita bereskan file kita hari-hari, diamalkan istighfar pagi petang, dibuat benda-benda yang melayakkan dia diampunkan dosa. Dia keampunan dosa ini sama ada dia beristighfar, bertaubat, ataupun orang itu membuat amalan yang dirinya dapat keampunan secara gratis, free. Dulu sudah sering disebut, bila orang itu duduk dalam majelis ilmu, membagikan pusaka Muhammad, hadir dalam pembagian harta pusaka Muhammad, dia ambil, dia dapat, pulang ke rumah ada yang mau dibawanya, yang disampaikannya kepada anak istri, bukan kosong balik rumah, pergi ke masjid dengan niat menerima pusaka Muhammad. Balik rumah sampaikan, menyampaikan itu wajib. Maka ulama paling kurang kalau kita duduk dalam majlis ilmu ada 3 yang penting, 3M. 3M. Pertama, mengetahui, ingin tahu apa yang disampaikan. Yang kedua, mengamalkan, kita ingin beramal. Yang ketiga, menyampaikan. Tiga-tiga wajib. Subhanallah. Jadi kata Ibnu Athaillah, katanya kalau kita hari-hari kita bertaubat, kita mendedahkan diri, menceburkan diri dalam sumber keampunan Allah, duduk di masjid mengampunkan dosa, duduk di masjid melayakkan orang itu dapat doa malaikat. Hari itu dah sebut hadisnya, malaikat mendoakan orang yang duduk di masjid, kata malaikat, ya Allah ampun dosa orang ini, ya Allah terima taubatnya, ya Allah beri mereka limpah rahmat kurniamu. 3 dalam 1 ya, dapat keampunan, taubat diterima, kemudian dosa diampunkan. Subhanallah, subhanallah. Bila kita tekun istiqamah melakukan benda ini, insya-Allah bila menghadap Allah nanti tidak ada masalah. Kemudian juga dalam ayat yang dibaca imam tadi ya, surah Asy-Syams, boleh juga kita kaitkan dengan surah Insyiqaq yang disorot kemarin. Apa hubung kaitnya? Ini Quran ini rata-rata ada hubung kaitnya, surah dengan surah. Boleh kita lihat halaman 595 ayat ini baca imam surah Asy-Syams, dah sering disorot. Kita lihat ayat 9 dan 10. Tapi nak ambil berkat, bolehlah kita baca ya. Kita baca dari atas saja.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. Rasulullah SAW bila baca surah ini akan berdoa secara spontan, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Baik, kita nak fokus kepada ayat 9 dan 10 dan kita kaitkan dengan tajuk surutan kemarin dan besok juga. Besok berlanjut tu ya, tentang idea Ibnu Athaillah Sukandari. Qad aflaha man zakkaha. Berjaya, beruntung, sukses orang yang mentazkiyahkan dirinya. Itu tadi bila orang tu audit diri, bila dia bermuhasabah, bila dia bertaubat, dia akan rajin berbuat taat. Dia akan untung. Kenapa mau ke masjid? Sudah berusaha meminimais dosanya, membersihkan dirinya, maka langkah ke masjid itu ringan. Kenapa tak ke masjid? Masih banyak masalah, kekusutan, kekotoran dalam hati yang belum diselesaikan. Dalam ayat 10, waqad khaba man dassaha. Rugi, hampa, gagal orang yang mengotori dirinya. Dosa itu mengotori diri, mengotori hati, membuat akal itu lemah. Dosa itu bisa kita akan bincang ya. Dosa itu bila orang itu buat dosa, dia akan akalnya akan lemah. Bila kita kasih dia ilmu, tidak mampu dia menerimanya karena dia lemah. Ilmu ini perlu kepada kekuatan. Kalau dia lemah, dia pening dengar ilmu ini. Apa ini katanya? Tak habis-habis katanya. Subhanallah. Ini dia ya. Ayat 9 dan 10, qad aflaha man zakkaha, beruntung, berjaya, sukses orang yang mentazkiyah dirinya. Tazkiyah dari awal kita ada cakap, tazkiyah satu perkataan maknanya luas. Pertama makna bersih, yang kedua makna meningkat maju, yang ketiga makna terpuji. Itulah karena belajar bahasa Arab ya. Tazkiyah, az-zakah, az-zakah. Kata-kata zakat dari sini tuh ya, zakat, yuzaki zakatan. Zakat membayar zakat. Zakat membersihkan dirinya, nafsunya. Zakat memajukan, meningkatkan, improve. Bila orang itu bertaubat kepada Allah, dia akan maju. Dia akan meningkat. Itu makna zakat. Peningkatan, kenaikan, naik pangkat, naik skill, naik motivasi, naik keyakinan. Itu daripada zakat tadi. Maka dia katakan aflaha, sukses, untung, berjaya orang yang bertazkiyah. Kata Ibnu Athaillah, bila kita mentazkiyahkan diri kita, mengupdate diri kita hari-hari, kejayaannya sampai nanti di padang mahsyar, tidak payah ditanya lagi di sana. Tidak ada soal siasat lagi. Itu maka dikatakan dalam hadis Rasulullah, orang yang mengusai dirinya di dunia, membereskan urusannya di dunia ini, nanti di padang mahsyar sekejap saja dah sampai di surga. Yang lain susah, akan dibuka semuanya, akan dihitung semuanya. La ilaha illallah. Ruginya di dunia
rugi masa nak meninggal, rugi dalam kubur, rugi di padang mahsyar, rugi masuk negeri azab, neraka. Mudah-mudahan kita dilindungi Allah ya. Subhanallah, subhanallah. 2 ayat ni saja pun kalau kita renung-renung dah cukup untuk kita tu selamat ya. Qad aflaha man zakkaha, beruntunglah, berjayalah orang yang mentazkiyahkan dirinya. Mau dia tahajud, mau dia ke masjid, mau dia solat sunat, mau pegang Quran, mau menambah ilmu, mau memikirkan hidupnya sekarang, esok dan lusa, hidupnya menjelang usia senja, karena dirancang sekarang. Bagi yang sehat, macam mana usia senja saya nanti? Dari sekarang tu, bukan tiba-tiba nanti. Boleh dia berubah secara drastis? Tidak, perubahan tu kadang-kadang makan masa. Hidup di usia senja sekarang difikirkan. Biasanya ada dalam hadis dikatakan ada 3 pendekatan katanya. Kalau orang tu buat, hidup matinya akan dijaga Allah. Ini memang terbukti ya. Ini janji Rasulullah SAW dalam hadis. Ada 3 pendekatan. Kalau orang itu mengamalkannya dengan tekun, hidup matinya akan diuruskan Allah. Pertama, ringan langkah ke masjid. Pertama, uduk dengan kemas, beruduk dengan isbagul uduk alal makarih. Dia beruduk dengan bisai, karena uduk ni asas ya. Tu kita dah cakap tadi tu, tak sempat-sempat lagi kita nak buat pertunjukan uduk ya. Jemaah kena uduk, kena lihat, dan gurunya juga kena buktikan uduknya depan jemaah. Uduk dengan bisai, kemudian ringan langkah ke masjid. Yang ketiga, setelah selesai satu solat, dia tunggu solat berikutnya. Contohnya selesai solat maghrib, dia tunggu sampai isya, tak keluar dia. 3 pendekatannya, kalau amalkan dengan tekun, hidup mati orang itu akan dijaga Allah. Subhanallah. Ada orang yang pergi asar, isya baru balik. Ada pernah juga jumpa jemaah, dia pergi zuhur, isya baru balik. Minimum pergi maghrib, balik lepas isya, ataupun pergi asar, balik lepas maghrib, ataupun pergi zuhur, balik selepas asar. Tapi nanti maghrib isya jangan absen ya. Yang penting 2 solat dicantumkan, 1 kali pergi. Bahasa Arabnya apa? Intizarus salah ba'das salah katanya. Baik. Kenapa boleh buat macam tu? Orang itu sudah bertazkiyah. Kenapa susah nak berubah taat? Orang itu masih kamah. Tu dasa tadi tu. Dasa tu kotor dan mengotori. Dia mengotori jiwanya. Dia kekotoran dipegang. Di masjid pun dipegang. La ilaha illallah. Satu rumah pegang media kekotoran. Dia tidak tahu, karena dia sudah kotor. Orang yang tahu, dia takut. Kalau ada kamah, ada kotor, mana terasa kotor lagi? Dia ada kamah, dia ada kotor. Ditimpa kekotoran, tidak terasa lagi. La ilaha illallah. Itulah waqad khaba man dassaha. Merugi orang yang mengotori jiwanya. Nafsu tadi ya, ataupun jiwa, ataupun hati juga. Ulama mengatakan, guru kita Al-Murabbi Profesor Dr. Syekh Muhammad Ratib An-Nablusi mengatakan, hati itu katanya, jiwa itu bila orang itu mati, hatinya tak mati. Hati tak mati, jasadnya mati, rohaninya tidak mati, ruhnya tidak mati, kekal abadi. Kalau dia jaga waktu hidup, matinya senang, kuburnya taman surga, di padang mahsyar dia akan diurus oleh malaikat. Kan untung. Qad aflaha man zakkaha, kan untung. Untungnya subhanallah.
dan dia meninggalkan anak istri yang masih hidup, anak istri mengirim pahala hari-hari, orangnya sudah mati, amal ibadahnya hidup berterusan. Kan untung. Qad aflaha man zakkaha. Untung dan beruntung. Qad itu pula ya. Qad itu partikel qad. Itu menguatkan. Artinya pasti dan pasti. Pasti beruntung. Opposite-nya waqad khaba man dassaha. Rugi orang mengotorinya. Masa sehat dia susah nak ke masjid. Di ujung usia apalagi. Matinya dia risau. Orang yang taat dia mati tak risau. Dulu ada kawan cerita, masa dia katanya bersama gurunya. Di hari gurunya itu meninggal. Ini cerita orang saleh nih ya. Si murid ini mendampingi gurunya pergi ke masjid hari Jumat bulan Ramadan. Hari Jumat bulan Ramadan, si murid ini mendengar kata-kata emas dari gurunya. Ini dalam perjalanan pergi sembahyang Jumat. Dia pergi sembahyang Jumat, dia pegang tangan gurunya. Apa kata guru sama murid ini? Saya risau melihat kau nak, katanya. Engkau masih muda belia. Saya ini katanya mungkin hari ini ya saya terakhir hidup. Saya tak risau memikirkan diri saya. Yang saya risau memikirkan kau ini, kau masih muda belia. Adakah perjalanan hidupmu nanti akan menempuh tuntunan ilahi? Adakah perjalanan hidupmu nanti betul ataupun banyak penyimpangan, penyelewangan? Banyak yang menyeleweng, yang menyimpang. Kalau saya katanya, saya selesai nak menghadap Allah. Mungkin hari ini hari terakhir saya hidup. Ternyata itu hari dia terakhir. Dibawanya ke masjid, masih ke masjid lagi ya. Hari terakhir dia hidup masih ke masjid. Hari Jumat, bulan Ramadan, sampai di masjid orang sembahyang dia berbaring, dia tak mampu dah. Dia dah sangat uzur. Dia sangat uzur. Niat nak ke masjid nak solat, tapi sampai di masjid tak larat dia solat. Solat duduk pun tak larat. Dia rasa kesakitan yang biasalah ya dialami oleh orang meninggal. Akhirnya balik rumah, diusung, diangkat. Hari itu dia meninggal. Dia cakap, saya selesai, saya happy, saya bahagia nak menghadap Allah ini. Yang saya risau melihat kau ini, yang saya muda beli ini. Adakah engkau nanti hidupmu akan dipimpin Allah ataupun engkau akan terbiar? Itu masalahnya ya. Orang yang taat patutnya dia tak takut menghadap Allah. Kenapa dia takut? Karena dia bisa. Yang takut tu orang yang tak bisa. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Beruntunglah orang yang mentazkiyah dirinya, nak mati pun dia tak takut. Kalau takut berlebihan berarti keyakinannya rapuh. Takut berlebihan tak boleh. Takut terdedah kepada kematian yang jahat, su'ul khatimah itu okeylah ya. Tapi takut nak mati berlebihan sehingga menjejaskan kepercayaannya kepada Allah. Dipikir Allah tak jaga dia, itu tak boleh. Karena Allah itu lebih sayang kepada hambanya dari ibu yang penyayang kepada anak kecilnya ataupun mak bapak yang penyayang kepada anak kecilnya. Wa qad khaba man dassaha, rugi oleh motorinya. Bila orang tu nak menghadapi maut, dia risau. Dia akan risau tu kenapa? Karena dia mengotori dirinya semasa hidup. Tentulah dia masa nak meninggal dia risau. Keluarganya risau, adik-beradik risau karena orang ini cuai. Orang ini cuai. Macam manalah ya? Karena di dunia dulu dia tidak ambil berat tentang masalah ini. Mudah-mudahan Allah merahmati kita. Besok akan kita lanjutkan lagi ya sorotan tentang kitab Tajul Arus. Basicnya Tajul Arus nih ya, bahwa orang yang membereskan dirinya waktu dia hidup, bila menghadap Allah tidak ada masalah. Tapi orang yang dirinya tidak dibereskannya, filingnya tak selesai, audit diri terabai, subhanallah, muhasabah diri tergendala, itu susah. Khaba man dassaha, rugilah orang yang mengotori dirinya.
Mudah-mudahan kita dilindungi Allah. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha. Allahumma ighfir lana dhanbana kullah. Allahumma ighfir lana dhanbana kullah. Allahumma ighfir lana dhanbana kullah dikkahu wa jillah وأوله وآخره وعلانية وسره. اللهم احفظ سلطاننا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين من كل سوء ومن كل مكروه. اللهم احفظنا بما حفظت به عبادك الصالحين. اللهم احفظنا بما حفظت به عبادك الصالحين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين وأنت أحكم الحاكمين وأنت خير الراحمين. اللهم اكتب لنا كل الخير. اللهم اكتب لنا كل الخير بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. لا إله إلا أنت. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. يا حي يا قيوم يا مجيب السائلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين آمين. تقبل الله منا ومنكم.